Hili KTV ndabwera mosataya nthawi utenga wopita ku chipani cha Malawi Congress Party. Izitu sizazikwanje ayi ndipo utenga wachokera ku Mchinji. Ndipo utenga wofunikira kwa Malawi komanso kwa anthu onse okonda chipani cha DPP. Kodi achakwera mukuti bwanji achewatu atero kuti sakufunani. Sizazikwanje kapena zokuphinzana. Akuti atopa ndi usogoleri wanu womukukhalira mantha. Takani pompo kuti muonele wala hili KTV bomba fire. Kunotiri ndi kwa kama zikuchitika kuno ndi zinthu zoopsa kwambiri kumbiri ya dziko lino. Zikupereka utenga woopsa kwambiri kwa amene padakali pano akuti akulamula dziko lino a Malawi Congress Party. Kuno ndi kwa kama koma misewu yonse kuchokera kwa Luanda Amalawi namuta kuona katikati mwa skrini yanuyo zonse zimene zili kuno. Inu ndi zinthu zochititsa mantha kumbiri ya dziko lino kwenikweni kwa achakwera pamene akuti akuzunza Amalawi. Umboni tikuona toka amene zili kuno mukaza kuona kutali kwenikweni uko kuli china ndindi cha wanthu inu onsewo akuti akufuna kuona His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ulendo ngoyambika ndithu chamatropo momwemu ndayenda kufika pa Jemusa chinali china ndindi cha wanthu kufika pa Luanda kufika pano Amalawi tikukoza kusindika pano kuti boma Professor Arthur Peter Mutharika watenga wopandanso opikisana naye. Taonani inu, onani mbali zonse mene Amalawi akukamukira pansewu. Amalawi akulira mulirira Professor akuti awasogolereso. Izi zikuchitika chifukwa nthawi imene Professor angasogolera dziko lino Amalawi amagula thumba la chimanga 7,000 kwacha. Koma tikunena pano thumba la chimanga ndi 75,000. Kusonyeza kuti tikamafika September thumba la chimanga Amalawi mugula 100,000. Izi ndi chifukwa cha usogoleri olephera, usogoleri opanda luso, usogoleri ongoziwa kumanga anthu ndi kupha anthu. Ena osindika akuti ndi chikangawa. Ndi chikangawa chifukwa chani? Wina aliyense akoza kutambasula eka kuti akuti chikangawa chifukwa chani. Ife tili kuno tikupasirani satani kwambiri imene ikuchitika kuno. Iyi ndi mbiri sizayiwalika. Lero tikoza kungonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akatenge chimpeni chicha chimene amapasidwa akamalumbirira president. Lero kuchoka kuno tikafika ku Chichiri Stadium kumene tikapereke chikwati chimenechi Amalawi ife kuno talakula. Nyanja kwimbira munthu kutsatira Professor nyanja. Boma la vida ili guys, boma la vida ili Utenga wa DPP mene uliri ku Mchinji. Iwotu abwera chikamu cha anthu ochuluka kufuna Professor Peter Mutharika atopa ndi kuthidwa usi. Tabverani? Usi pazionesero umphawi womowaza pena paliponse ndipo achewa akufuna Arthur Peter Mutharika. Tamvani zomwe wayankhula Michael Usi? Mwayankhula Michael Usi zasimikizatu kwa auza Amalawi kuti asavotere chakwera ndipo asavotere munthu kamba kuti ndi wawo pamene munthuyo ali wonongeka. Tangomverani fundoyo muziweruza nokha Malawi. Ine wala hili KTV fire. Tamverani yese wandare kandi wa Malawi Congress wa UTM wa DPP osaja akabera mangomvesera kutu kodi uyo akuti chanu osati uyu ndiye twandu wabatu kodi ine apena inu ndikutumeni mukagule nyama ndiye mukapeza anthu yana akugulisa nyama yovunda mulendo akugulisa nyama yabwino mukagula itiyo kaguleni nyama mulendo akugulisa nyama yabwino wanu akugulisa nyama yovunda mukula yovunda fandi wanu iyayi musisiganize